Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӑн ҫӗнӗ уйрӑмне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Проектпа смета хучӗсене хатӗрлеме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлемелле. Проект 2023 ҫулхи пӗрремӗш кварталра тӗрӗслев тухмалла. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче нумай ыйтӑва тишкерчӗҫ. Ҫурт лаптӑкӗ 1500 тӑваткал метр пулӗ. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшне нумай енлӗ пулӑшу паракан центр йышӑнӗ. Ыттине – ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ. Ҫӗнӗ центра хута яни патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе анлӑрах тата меллӗрех усӑ курма май парӗ. Районсенчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче тӗплӗ юсав ирттерӗҫ. Ку шута Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ, Элӗк тӑрӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Документ ҫаврӑнӑшне электронлӑ мелпе куҫарас ӗҫ те малалла пырать. Каяша уйрӑм пуҫтарма Чӑваш Енре 2000 ытла контейнер илеҫҫӗ. Вӗсене туянма районсемпе хуласене республика хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. Ӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш Ене федераци хыснинчен те нухрат килмелле. Ҫак ҫӑмӑллӑха илме республика кӑҫал ятарлӑ конкурса хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн федераципе республикӑн укҫа-тенкӗне пӗрле хывмалла. Хытӑ каяшсене икӗ уйрӑмпа пуҫтарӗҫ – типписем тата йӗписем. Спорт та тимлӗхре. «Сокол» клуб хоккеисчӗсене шалу тӳлеме республика хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. 25 спортсмена ҫулталӑкне 5 миллион та 400 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Унччен шалӑва ырӑ ҫынсене явӑҫтарнипе тӳленӗ. 2022-мӗш ҫулта хир сыснисене тытма та чараҫҫӗ. Ку йышӑну чӗрчунсен хисепӗ вунӑ хут чакнипе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫулта Африка чуми сарӑлма чарас тӗллевпе хир сыснисене чылай пенӗ. Чӗрчунсем ҫул ҫинче те сахал мар вилнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.